وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kakasih hatiranan, Alhamdulillah, ayaw din ay kita niyo waktu na ito ini. Namun na yung pagtawahon lang ta waktu hari pa mabutin pagbuka kita niyo. Na insyaAllah ta'ala sampai ini mabut kita paruhulan. Sampai ini waktu na to. Puasa dito, puasa ilaya lang ta, magbalik na sa kanito. In program na to, insyaAllah ta'ala. Waktu ini, yaring guru mulia, di Melkato Patumtum, masyanda kumakopo, mayan, in kita niyo makakawa, palsukuan pakanya-pakanya, yung hanikmat sa lago-lago, na kung magpalugay ito bang mulia kurukulasan, mayroon na rin din kan Sheikh Mustaham, al-itafadal siyadatuhu maskura. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kakasilanggong karabat hatiranan, lapay na pakatan na nainghog sin mahapon ini, ibu dah pamahiway nila iban sin habukon. Salam sa plagmatun kanyo dain kamo dain ha studio sin TV Islam Hanidaul Islam di ha Kambuanga latun matun kanyo katanaw na kamo binaywayan. Mga palangguan ha kama Islam ha mahapon ini maniuti waktu kumo kita ni pangadjian tungod pangasuho may tabaha in manusia makapamaugbog sing kalawungan. Amuyad to in maudu sing kita niyo. Uno naman in sa lagu-lagu para sa baban may ta in manusia nakarugtol pabukon amo, may ta in manusia makapamaugbog sin bukon amo, may ta in manusia makahinang sin bukon amo. Amuyad to in takitakihon na to hamahapon ini nila. Mga kakasi langgong karabat sing kami tiranan kataw tay manguran ha kama Islam in umbul hambuk par sababan bang may tain manusia makapamaugbog sin bukon amo in hikaisa niya al jahlu bi ahkamid din bang in manusia awam siya hukuman sin akaman niya. Amo yan inumbul hambuk sakit bang may tain manusia makapamaugbog sin kalawungan asabab sin kaawam niya hukuman sin akama. Mga kakasi in ilmu susungon ang katun sin Allah subhanahu wa ta'ala. In pag-angkat ni sin ilmu, bukon ang katun tangsuon hakatan manusia. Buat malingkan in pag-angkat niya, patayon niya in mga sila ulama. Hingga wayron na makapin ulama halom sing kauman. Ingwaan sing kauman, in manusia magpi na sila, sin kabayaan nila tao, magdarungan sin pag-aakaman nila. Tumakawa di na siya tumindog ka ilmu. Doon na kain mapi nila, long tabihan in mapi nila aun alta atau akan kabukaan na kauman atau akan long tabihan na biya matanugingan niya long sing kauman sa wala na siya timindog ka ilmo. Amuyad to in hibutang nila magdarungan in pag-akam. Nahasabab yad to mga kakasi in sabab dakula bang may tain manusia makapamaugbog sin bukon amo na in awam siya hukuman sinakaman niya. Hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam may nasabot kahin doon tiya usog ko sadya. Angkatun sin Allah ta'ala in ilmu in pagangkat niya patayon ni mga ulama. Hingga wayron na makapin ulama. Unin hinawon sin manusia ittakadan nasu ruasan juhala. Mamina in manusia kauman magdarungan sin pag-agama tumakawa nakalabaw in kaawam. Pag-ubos nila hibutang pasuilo paaftaw bigayrian fadallu wa adallu. Pag-ubos siya to, asubuhon nila na tungod sinhukuman sinakama na magpituan na siya nalawong na makalawong pa. Naamo yan in mga sakit tumbul hambuk bang may tain manusia makapamaugbog sin bukon amo. Hati niya in panagmunan parsababan awam siya hukuman sinakama. Agkan naman magpagwa siya sin hukuman way ag.
Lahabiyaon ini kakitaan na to mataud tuurin magpagawa sin mga hukuman pag-ubos sa tubukon hukuman kabakan mo doon nakakitab-kitaban sa inyat turin ha mga himumungan sadya si mga tao na inbihaon nila biluwa na mga social media ini katan na mataod ni magpagawa wayag na magput ni 7,000 wayag amo yadto hati niya makakita kao doon bang may tain mano siya makapamawbog sing kalaungan bang sila awam hukuman sinakama. Inubat niya mga palangkungan kakasi sing kami, inubat niya amunain magsama-sama kita niyo manuntut ilmo. Amo yan inubat sin amuin awam in kaawam hukuman sinakama. Subay kita niyo manuntut ilmo sino kuman sinakama na to. Matto kita niyo pa mga kaguruhan sing kita niyo. Amuin kaguruhan matampal kapangandulan in sila guru ahlu sunna wal jamaah. Sabab mo yato in kalagihan sing kita niyo. Mga kakasi, inyat tumbol hambuk bang mayta in mano siya makapamagbog sing kalawang. Inhikaruan niya sa lago-lago par sa baban, pang mayta in mano siya makapamagbog sin buko na mo, amo na in pagtakon ittibaul hawa, bang siya makad hahawa napso niya. In par sa baban hikarwa, bang in mano siya magad siya hawa napso niya. Di siya magad hapamando sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya sinhaparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, فَإِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِنَ اللَّهِ. Mga kakasi, in panag na ikarwa, mapuwas sin kaawam, hukuman sin agama, in hikarwa par sa baban, bang may tain manusya, makapamawbog sin bukon amo, bang nyayaka din hawa napso niya. Kita ano yung ayat, فَإِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ, na apabila sila o Muhammad di sumambang kay mo, di magad ha pamando mo, di magad ha aturan mo, di magad ha papanaw mo, ingat kau matanturin niyagad nila yan hawa napso nila na. Nawayroon na sa lawang-lawang manusya, amuin, puwas din ha mga sila, iyaon sa mata-mata in aturan, iyaonin sa mata-mata sara, kalam sin Allahu Ta'ala, iyaonin pamando sin Nabi, iniyagad nila hawa napso nila. Ang palangkungan na agama Islam, amuyan in hikarwa, para sa babanda kula bang may tain mano siya makapamagbog sin bukon amo. Amuin magad siya hahawa napso niya. Na in sareo hinangon na to pataallokon na to in hawa napso na to pakabayaan sin sara. Sabab aun yan sumulang to nakabayaan na. Sumagawa amo yan to in kabayaan sin sara. Ampa aun yan parkala magmari kaw sa amo yatin hikarew kay mo. Aun isabyan kabayaan mo sa bukon hikarew kay mo. Ang kanadto tuway ratud kita niyo magad hakabayaan sin sara. Tuway na tutud pataallokon in kabayaan na to maun pakabayaan sin sara. Na in manusya diyan bukon yan satisfied din manusya bangyagad ni hawa napso ni. Allah subhanahu wa ta'ala nagparman halom sin Quran, innal insana khuliqa halua. Ay matanto rin manusya piya panjari sin Allah ta'ala unsatisfied. Di mamarahi kanya. Ida massahu syarru zazua wa ida massahu khairu manua. Pang datungan sing kangian, kung mag-blame siya, may talong niya ako yung kyugdan, banus na si manus siya. Adun niya yun. May tako pa yung kyugdan sin musiba biya, may tako pa yung kyugdan sin panandas biya, sin banus si manus siya. Ababaw gumini. Nagibadat man ako ini, marayo man ako ini, may tako pa yung kyugdan. Unsatisfied in manus siya. Wala niya kaingatan, in panandas yan, lamod, supaya tuong kakitaan biarin in pangakarin niya sara. Nabang isabda tungan sin marayaw yan niya ako kaniya katan. Pangdatuan si mangi may talong niya ako yung kyugdan bang marayaw ako. Biyatuin mano siya mga bariman. Sabab yadto wayron dapat suway na to pataallokon in hawa napso na to maun pakabayan sin sara. Amo yan in piagbiddaan sin ahlu sunna wal jamaa iban sin kayban. Di sila magagadawa napso ni. Bang uno in baita sin Quran, bang uno in baita sin Nabi amo yatin akan. Sibu da aw magmahukaw iban sindi, sibu da matay masinakal ni iban sindi, sibu da dimugtul pakabayaan ni iban sindi, sibu da dimugtul pawanapso ni iban sindi. Bang yan baita sin sara, bang baita sin Allah Ta'ala, iban sin Rasul niya tay maun ni sarundo. Amo yan in hikarwa para sa bawan mga katawtay manghuran, bang may tayin mano siya kapamagbog sin kalaw. Asabab sin pangakari niya hahawa napso niya. Natartanto na sadya bang inta umaga hawa napso niya.
Mayroon dapat makapamaubog siya sing kalawungan. Amo yan insuway na to hatihon na inubat niya yan, ba't kita di makapamaubog sin bukon amo, ba't di kita makatudyo pa kalawungan, suway ta paakaroon in hawa napsu ta maumpa kabayan sin sara. Sabab amo yato ni karayupan. Mga kakasilanggong karabat at tiranan sin aikom labay na pakatan, lapay na inkatan amuin mga nanainghog ang hapon ini. Yet tuwin hikarwa. At yan ang panagnaan, bangin tao awa mahukuman sin agama, makatudyo siya pabukon amo. Hikarwa, bang niya ka rin nawanapso niya, wala siya miyagad pasara, makatudyo siya pabukon amo. Wala niya peta alo kinawanapso niya pakabayan sin sara, makatudyo siya pabukon amo, makapamaubog siya sin. Inhikatunya at taas sublil ara'i war rijal. Amo nain panggayunggong niya ha kabtangan sinambuk tao atau kan ha hambuk guru. Tibo udah kimugdan ni bansin wala bang niya guru, idol niya, akawaon niya kata. Niya tutasub. Na imbihan malago yung problem. Kita ano yun halbang mo asubo ni mga katot. Kamaasan sing kita ni habiyaw na waktu ini amasain. Bang mo sila iyanun kala Allah, kala Rasulullah, hinagi nila kay mo, mamarahin na yung piagbin kamu kanda apo. Mamarahin na yung pusaka piagbin kamu kanda apo. Inilmo niyan bagusan. Bihan, hinagi kato. Inta nga wala yung bihita sing Quran, bihita tuan sing Quran, malukay na. Wa idha qila lahum ittabi'u ila ma anzalallah, qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abana. Nambuk ayat, قالوا بل نتبع ما وزدنا عليه آباءنا أولو كان آباءهم لا يأكلون شيئا ولا يهتدون. Matarang inayat sin Allah subhanahu wa ta'ala, apabila mo sila ipamumu kanila, agad kamuha pamandu sin Allah, agad kamuha kalam sin Allah, inhiagi nila kaniyo, inhagi nila, insambong nila kato, mamarahin na yung piagbin kamu kanda apo. Kita niyo, mga katawtay manghuran, nahamasa na to ini, subhanallah, mataud na tao, wala nakapangadji, wayron kitab mamulay niya karan niya, wayron pamanduya karan niya, dumiskas kay mo, hapag tauhid patuhan. Wayan pangirab, wayan nakapangadji, wayan nakalingkod na guru, dumagawa, dumiskas kay mo, hapag tuhan. Inyanin mga kaguruhan, mahamulya, di sila maawam mga bihan. Sabab malugay na biyayta sing Quran. Dunguganin para man sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi may yujadilu fillah bi ghairi ilm wala hudan wala kitabin munir. Aon din ng mga manusia dumiskas kay muhapag Tuhan. Nadima jato yan biyo ng mga social media. Dumiskas kay muhapag Tuhan, wayron pangirab nila. Ilmu tauhid, why? Hinang-hinang akkalakal nila, awa nafsu nila. Bigay ilm, wayrun, biyaytayin sin Allah Ta'ala, wayrun pangirab nila. Wala hudan, wayrun pamando yakaran nila. Wala sila may mga pamando sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala kitabin munir, wayrun kitab nila yakaran nila. Matampal. Dumiskas kay mga pagtuhan. Amuinin masa na to. Asabab yato mga palangguan na agama Islam. Subayra to din kita niyo magad banghaunin kasabunalan amo yan. In maagad da bangunin biyayta sin Tuhan, bangunin biyayta sin Nabi amo yatin bundan. Kita niyo ba in mga kaulamaan sin kita niyo bang sila magdil khutbah. Karungukan niyo san, fa inna asdaqal hadisi kalam Allah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atinya matantud in sa bunnal-bunnal na long niya kabtangan ko, amuraing kabtangan kalam sin Allah Ta'ala. In sa rayaw-rayaw na pamando, amuray pamando sin Nabi na to, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayaw ka magkasin pamando sin simusulang, pamando sin akama. Ayaw ka mo kumawa sin pamando sin dimurugtol sa mata-mata Quran. Dimugtol sa mata-mata pamando sin Nabi na to, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minsan pa biyarin lingkat sin pagpalaway sin kabtangan. Apabila siya dimugtol pa Quran, sa mata-mata, dimugtol pa Quran, pa hadis sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mata-mata, ay nabugitan. Bihad. Na mataod bihaon,
Amin bang niya guro, sibu da kimugdan iban sinwala kawon ni. Ang pabukon biyad. In kita ni subay magada Quran iban sunnah. In pagpaham sin Quran iban sunnah, subay na to akaran in pagpaham sin mga kasahabatan. Pangbiyarin pagpaham sin mga kasahabatan. Nakalaton marika to tanin agama Islam, subay amuyat tin sa rayo-rayo. Pangbiyarin pagpaham sin mga imatul arba'ah, biyasin upat imam, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad ibn Hanbal, iban sin dugayin pa rin kanila, na amuyat to yung pagpaham sa rayo-rayo, biyat tin subay akaran na. Bukong kita ni mag-akad sin pagpaham sinakkalakal. In Quran, mga katutay mangunan, di mo man jari pahamon sinakkalakal. Sabab in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mayta, man qala fi kitabillahi bi ra'yi fa asaba faqad akhta'a. Isyusyu piyaham niya in Quran, sinakkal-akkal niya, himugdan na laong da. Kita niwa, himugdan na laong da. Sabab yasin ang mga Quran niya, mga paraman sin Allah Ta'ala, ya bani Adam khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Kita niyo kuno yaw, ba mo literal meaningon mo siya, problema dakula. O kaw mga nakapu Adam, kawaniyo, in pangari-ngari niyo doon hatiap-tiap masjid. Bang mumanahan literal. Sabab in biyata, khuzu zinatakum. Dabang kamat pa tafsir niya malayo, mga palangguan na agama Islam. Kita, khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ay usturu auratakum idha aradtumus sala inda kulli masjidin. Nakita niyo. Ang kanda kalakihan in pagpaham, biyasin pamaham si mga kasahabatan, biyasin mga tabiin, biyasin mga atbaw tabiin, iwan na imatul huda. Subay kita niyo magad, hapagpaham, biyasin pamaham nila yan. Ayaw na to akalakalo ng Quran. Subay na to hilaway matun kali. Sabab in sila yato, radiyallahu anhum wa radu'an. Yung mga tao yato, kiyaridaan na sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kita niyo yato, in layo sin usturu auratakum, iwan sin khuzu zinatakum. Na. Khuzu ini, din nakalima akada, khuzu, kawaniyo. Zinatakum, din nakalima zina, pangari-ngari. Sa tafsir niya, malayo. Usturu auratakum idha aradtumus sala inda kulli masjidin. Ay tabo ninyo in aurat niyo pag dumatungin waktu ang kamabay na sumambayang minsan pa no tampat pagsambayangan niyo. Bihad to mga palanggungan. Mga langgong karabat kakasising kami. Suway kita maayad. Ayaw kita amin sa bulakkat tumari magbasa sukat na kita ayat. Di mo na palawayon ha mga unin tafsiran sin ayat yaun unin baita sin mga kasahabatan biya kanda Abdullah ibn Abbas biya sin khulafa ar-rashidun amin lang kanda Abu Bakar kanda Umar kanda Utsman kanda Ali radhiyallahu anhum ajma'in so ina to hilabay matto kanina unin pag tafsir Abdullah ibn Abbas doon unin baytay Mujahid doon unin baytay Imam Tabari doon iban singkaymanan pa bukun na to akal-akal mga kakasi sing kami inyad to hikatu para sababan bang may tayin mano siya makapamahugbog sin bukon amo. Hikaisa, balikan ko, bang siya awa mahukuman sin akama. In hikaruan niya, bang niya yaka din hawa napsun. In hikatu niya, bang siya nagtaasub. At nagtaasub ini, kawaon mo ba? Sibu na kimugdan iban sin wala, pag naguro mo siya, favorite mo siya, kawaon mo siya kata. Nabukumbiyad. In katu, subay kita, magtamasok, katin na magad kita, bang haunoy na mo. Bang walay mamo, may buka ikaw magkawa. Inhinapusan niya, mga kakasimisan lang tamaw po waktu. Pang may tain manon siya makapamagbog sin bukon amo. Inhikaupat niya. Amo na in maningod-singod hakakahinang sing kafir. Pang imano siya maningod-singod hakakahinang sin bukon niya akama, tanto na sadya makapamagbog siya sin bukon amo. Tanto na sadya makapamagbog siya sin kalaungan. So, diya mo, kiyawa mo, bukong din nakakama mo, kaya mo din nakakama sindukay, singod-singuran mo, kiyapi mo sadya, din kanila mahon. Namain ka mahuhan niya, kamatauran niya, kumugdan ka pabukon amo. In Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na may siya man tasabbaha bi kaumin pahuwa minhum. Nabang kaw na nangingod-singod, nakakay ng singkauman niyan. Na ikaw lamod ka, jumlahan nila. Nabi rin, nabang kaw kimapi, nakakay ng singkapi. Hinang mo diya mo maun palawom sin pagkakama. Namataw din ka to, nagkakapi na to sadya.
Nakita niyo ba? Bangkaw matto pa mga India yadto. Nakita niyo sa naon hambok long tabihan adlaw. Kalupang ko sa jabang unin bulan niya ting katantag matto tao, matto pasapa. Pagabos siya to magbutang sila panggong kayawan niya, umbutan nila pagkaumbutangan nila manok biyan. Matuin mga tao. Kung siya to busukan sila sinmong biyan. Tubig. Paurinon sila bato. Pagabos ito pa sila patiluon. Naon siya ng kaanggilan niya rika to ha, katuan? Panulak bala. Na hindi ka to sa batay kataon pag panulak bala, nabihat to ninang sindito a India. Hinduism practice ito magkaramari ka to. Na, bihad to tuan, hindi mga aon wakto, magjato siya magsibo. Bihad to inhal si mga aon wakto magkakapi na to simbukon am. Na imbi ang kato ini katuan, jima to namin nakauman na to, aon na mga anniversary ni. Tampiag kapi na to sadya. Nabi, ang buko na sampay bihad to. Aon na kato tabi, magmap ka mo, kugdanan na inikita nyo akong katan, sabab na nabi na mayta, kulilhak, walaw ka namuran. Ha, katuan? Pamunganing ka sa bunala, minsaning kaunin, mga paitay mo, nakitaan nyo. Inlingkat sin pangadatan na to pagkawin. Pagdatong Maripa City, imbiyaw, naginturage na kita niyo. Nauna to yung singuran, ininturage siya. Bukon siya ang kato. Inyo, pangadatan sin Roman Catholic, mag-inturage sila, magdaim birer yaon, aun na mga ginisan na pisita birer, Bible bearer yaon, na yung kato napinday siya pa Quran bearer ha, katuan? Napinda siya biyad. Amo yan tuwing kita niyo. Amo yan yung kapilig doon yung maningod-singod kita niyo. Sindadoy nga ka mamarana to pa ka manat. Mataod na yung jima to. Yaon na biyang kakita o Muslim mag-exchange na biyalong na mag-inom alak. Sa pindahan nila Jay, sa biyutang nila pa mga Coca-Cola. Nabiyan. Pindahan nila Jay, mag-exchange biyang magkuhan. Nabihad. Nabiyan. Biya si mga aon daw sa kata, mga magsambi, mga magutod sin cake, katanyo. Kukulit tumagyang kita ba't di kita man dyan kumaw si mga cake. Sa aon din na mga singuran ta, dahil na kay nang sin kafir, narata maun. Nasampay bang yung di mapindayin pangati, talamod na pagkakama. Kitaan niyo, magmapman ka mo, biya si mga pagpasal tayo ni, aon na mga pagsiga. Ang magkawin, magsiga na biyan ng tao. Kasi ikaw ng panganting karwa. Labon na lang po na niya sigatul mga madhab Shafi ang pagyan sigatul akad. Sabo kong siga Malboro Philip mga hopya ang kataan. O sigatul akad at namang kau pumawin. Siway mo iyan nung kataan namin ankahato ka. At awadzawadz to ka kabtangan niya to. Bukong siga mo may pag-usalombiyaon niya. Ligot-ligot mo pasigaw ang paintao. Wayroon niya na kapag aturan siyang pagkawin simbiyan. Di ba yung kabaka nakitab? Taon di ka to, sabab sinaon wakto ha pagpaham, wala kita nyo nag-amo. Pag pagpaham ta sin siga yad to, siga tulakad, nin pangati ta siga. Naamo na to nagmula kita, na mataod biyan narata maon, pabukon hinang ta. Bukon kakainang sin akama, narata maon, sabab sin paningod singurita, ha kakahinang sindo kaing akama. Magmapman ka mo bang mga unin sample yato, mga kugdan na katuan. Sabab nin sampulin so ito ay butang ba't siya clear na mura kuman na mga kugdanan kasakitan na magmapman ka hukunin maksud na mo biya mang magpasakit sa inyat to na maita sadya kami sinamoy magkarana to maumpa ka man na to sinway roon po nandun ka to sabab sin paningod singuri na to doon sabab in paningod singod taha kakahinang sin kafir bukon taa ka ma para sa babanda kula bang kita maita makapamahubog sin bukon amo makapamahubog kita sin kalawngan. Amuyad to, mga palanggungan na agama Islam, kaya jawaban ta na in pangasububang may tain manu siya makapamagbugsin bukon amo. So siyabot ta inupat sabab sa laggo-laggo, inhi ka isa niya, bangin tau awa mahukuman sin agama niya, inubat niya suway kita ni magsama-sama manuntot, manuntot kita ni hukuman sin agama na to. Ba't kita rin makapamagbugsin bukon amo? Ba't kita rin maglatahan sin way ag? Ba't kita rin makakabtang sin sulang ha agama pang Hindu sin agama na to? Ikarwa, ittibaul hawa. In sabab dakula bang in manusya magadhawa napso niya. Sabab yato pataalukon na to in hawa napso na to pakawayan sin sara. Amuyat to in sarayaw-rayaw hinangon sin kita niyo. In hikatubang siya magtaas sublil ara'i war rijal. Mag-idolize siya. Tibo da kimugdan iwan sin bukon bang kabtangan hikwan niyo namo nating kawon niya. Nabukon kita ni bihad. Subay
Kitaon na to timbangunin kabtangan bang wala da simulang pa Quran, iwan pa sunnat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bang wala kawaw na to. Bang sa simulang bugitan na to, minsan pa'y sabing guro yan, makasi kita kanya, kalasahan ta guro ta siya, sa bang sa simulang wala na sa imugdan, pawayta sing Quran iwan sin hadis, na wayron dapat, ayaw na to kawaw. Ayaw na to yato, akaron inbis saran. Sabab in pangawaan na to, sara amuring kalam sin Tuhan, iwan sin baita sin Nabi na to, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quran was sunnah, amuyan to. Laway natin pagpaham, pamaham si mga kasahabatan, sin tabiin, sinatbaw tabiin, iba na immatul huda, min ahli sunnati wal jamaah. Amuyan to, in kalagihan sin kita ni mga bariman, kaulungan kamo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na inhi kaupat niya, amuna in at tasabbu lil kufar. Amuin maningud singud kita ha, katuan hakakahinang sin kafir, marata maun papag-akamata. In panghati tayo, tulamod pa akama, pag kita, tibukon na. Tulang na siya akama. Nakita niyo ba yung kaywanan mag-apply mga kiyamatayan ni katuan? Subhanallah. Pag joitan, bang sila magbasa na miyatay, basahan nila pa yung sinalhakumot takasur. Aon dito aunahan, hadapit pa aon dapit pa long tasikik, basahan alhakumot takasur, at tazurtumul makabir, kalla sawfa ta'lamun, tumma kalla sawfa ta'lamun. Magsambong-sambong sila. Nabay tanta ka, bang ito makahiwalin tao yan? Tumabaka ka. Ay para lang ta, patay na. Nakatipuno. Alhakumut takaso. Nagpataod sa dya ka sinalta mo, lugay mo doon niya. At tazurtumul makabir, sampay na dya ka inabot palom sing kubur. Kalla sa upatala mo, kakita mo rin siksa mo alam sing kubur. Nabay tanta ka, bang nakahatin pamilya ito? Di ko saraktahan minsan. Nasabab sinawam. Ano malingkat lang yung biyasahan Quranin. Natali-tali ako. No. Kaya suknaan na. Nakawa pa yung sin. Na. Naon wakto ka ito, ang tabi ang yung pagpaupo. Pasuro mga 3 inches sin, 4 inches palom sin, long ta konsintaw. Pusligot-ligot to. Nagtalo-itali, alam ko, ikaw na maupo ko, nahinang mo yan. Tukway. Bihatin kahalan sin tao. Amoy ni magdakaw maun. Maghinang sin pagkakapag-us mo, kung wala mo na pagkakama. Awam mo kuman sinakama, naghinang na dyan sin biyat. Na ikaw isabi ni wala ka wailong panghati mo na. Natulso na yung mayat mo. Kaya suknaan pa, nakapinsin mo. Nakapinsing-sing mo. Na, kita kuno niya. Asawab sa jasing kaawam, sinukuman sinagama. Amo yan mga kapiligluhan niya, mga barina. Na magmapan ka wang mga ungkyog da, bukunin maksud na mo ini. Biyaong pasakitan kanyo. Sawab sin natakil na to, bang may tain manusya, makapamogbugsin bukon amo. Yan yung panagnaan niya, balikan ko, pangintaw awam hukuman sinakama. Ikaruan niya, pangyakad nin hawa napso niya. Inhikatu niya, bang siya nagtaassub. Inhikaupat niya, bang siya maningud-singud kakahinang singkafir. Amo yan, insa laggo, mga parsababan dakula, bang may tain manusya, makapamagbog sin bukon amo. Makapamagbog sin kalaungan, bukon na akama, naramon pa akama. Ihad to, oh, subhanallah. Mura-murahan papagbarakaton ka ku iban kanyo in mahapon ini na tumtumunta na to gana-gana doom bang di marikato inet to kauhan tagpito sindu in Lailatul Qadar. At na duman sin hinapusan sinhang po dumi ni asway kita niyo majaga. Nakita niyo may tayo lingkat hikma biyayta sinan. Pajagahanin hang po dum hinapusan timbulan Ramadan. Sabab, hindi ka to in gana-gana doon kawan tagpito. Na ina Saudi Arabia, sabab kita nila kami kawan tagpito. Ang kanda malingkat in jagahan na to, dahil ha, hinapusang pagpit sa kauhaan na to, di ka to, jagahan ta na. May ta, manjariri ka to kauhaan, hindi to kanila kawan tagisa. Ang uyad to mga palangkuhan na agama Islam, ang kanda sa to, minsan palong taon raad biya mga kaibanan pere adya nila kumugdan siya long niya hakawan tagpito in amo etin raje bunal niya mo kita na riwayat met makusog tumagawa sambatan aun riwayat biutang Imam Tirmidhi riwayat sinambuk Imam Dakula raisab biyayta niya in kaaunan sin Lailatul Qadar in siya maglatun-latun in masiguro muna bang mudya ka rin ang pudong yan siguro mayroong pagduaro
Wayroong kapuklasan niya na hinapusan niya patumtuman ko yung mga sila magagad magsambaya. Ayaw ka mumuta sa mga imam. Ayaw. Sa binamaita. Isiyo miagad nagsambayang beasin tarawi yan. Miagad kau nagkiamulay. Tarawi. Imam. Wala kau namuta singga siya minig. Nakawa mo biya kausin nakasambayang katibusan si Dum. Napangkaw timaykod kita sa upama. Miagad ko imam ang kajam nagtarawi. Ikaw patrakat minig kau. 30 minutes long tamiyan. Pagpusad to, pag Dum, timindog kau long tasin dapit adlaw yaw. Si mambayang kau 30 minutes ang kajam. Inhang kajam yan to, ibiyara kau nakapag-ibadat siyam tahun iban 8 bulan. Ang kajam. Nampay miyakad ko imam yan to, katibusan sindum, hati na 83 years and 4 months. Nabang kau nag-ibadat, nag-zikir kau, hang kaminit, duman sin Laylatul Qadar, hang kaminit sa J, equivalent to 58 days. Sabab na hang ibubulan. Hang ka second, 23 hours. Na hang kanda ayaw kumuta sa imam, sabi mbiyita, biya kau nakasambayang katibusan sindum. Na atin nakawaluan tag 2 tahun, iban 4 bulan, nakapag-ibadat kau. Nabang isa-isa mo, kajam. 9 years and 8 months da. Ang kanda yan, suway kau di mutas. Na yung kaunan sin pag-tarawi ni, yung kaunan niya ba, so pa mahiubay bin kab, siya mag-imam tarawi. Ang wakto mig siya, paubusin tarawi. Dugaing ni mag-imam sin witir. Sabihin sila, ito ang padugaing, magsambayang pa si addition. Na imbiyat to hal, so pa may imam, muminig siya magtuha, tarawi, na mayroon saan na makakad ko, asal dahil nakakad ko imam, minimam mo, minig siya dito tarawi. Wait, ito problema. Nawang so pa man nakakad na kau nagwitir, manjari na kau tumindog sing Qiyamul Lail. Ay pumasusa, magtadyod, manjari ra. Ayaw na sadya kau magwitir. Muyad to. Pasal sinang kanda to biyating kaya nandi sila, sa babaon hadis na mayta, aw na niyo, inwitir hinapusan sin sambayang niyo. Muyad to nang kanda kaya nalong nga di, suway kita makad. Kadaon ha mga pikadaon na ko magpahunit. Inagami ni maluhay. Inaga mapiyaw sin Allah Ta'ala hipagpasan niyang habang sa manusya. Pagpagang sinikang iban hikamula kanila. Ad-dinu ja'ali sa'adatil bashar walintifa'i syarri anhum wad-darab. Inaga ma Islam piyaw sin Allah Ta'ala hipagpasan niyang habang sa manusya. Ban hipagpagang sinikang iban hikamula kanila. Ay ko magpasigpit. Talang ko na agama Islam. Asubay kita magmatuyo. Ang bata ni Hasanul Basri pagyan tasin limaway nasihat ko rin di. Hatiranan. Iyan ko inagi niya. Awak tumanlong ya kaya ingatan ko, batin amal ko, wayroon makahinang kaya duwaing tao, nagmatuyo ako, naghinang sin amal ko, lutuanan ko, muy pahadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amuyat to mga palangko na agama Islam, biasin iyan desab sin kaibanan na kauna kato, si mga tao marayo na ginila, at mali dunya kakaan na kata iso abada, wa mali akhirati kakaan na kata mutagada. Nagi nila, na paghinang kau di kagindupang, biasin sa kaula-ula, buhi kau sa lama-lama, paghinang kau. Pagkabuhianan, okay. Sa ayaw mo kalupay inadlaw mahuni. Pagpaong kaulutuanan mo may padarat sin Allah Ta'ala adlaw akhirah, biasin sa kaula-ula may nakakonsum. Papatay nakakonsum. Biasin mga simple na yung mga dua. Laylatul ka, Doom 27 Doom kato. Kana na Doom. Ayaw mo kalupain dua, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sabab amo yan indua piyang Hindu na kana Aisha radhiyallahu anha. Ayaw mo kalupahin dua sinabi Allah Yunus. Amin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ayaw mo kalupahin dua Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ayaw mo kalupahin subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsi wa zinata arshihi wa midada kalimat. Ayaw mo kalupahin saydul istighfar. Ayaw mo kalupahin mag-istighfar, mga kampunan pati. Amo ini mga bariman, mga kiulungan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw mo kalupah ya dua mo in mga muslimin, in mga bariman. Kitaan iwain Allah subhanahu wa ta'ala, in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah ta'ala na maita, aduuni astajib lakum. Na in Nabi na maita, man istagfara lil mu'minina wal mu'minat, kataballahu lahu bikulli mu'min wa mu'mina hasana. Nakatoy kuno yan. Pamupiyangay ang kaampunan yung tiap-tiap bariman, usog iban bariman, babae. Hilukis kay mo sin Allah Ta'ala tiap-tiap bariman, usog iban bariman, babae. Hambuk karayawan.
Pila sa jabang ko imen. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi bainana wa bainahum bil khairat. Nakatli kuno. Pila ja karayawan niyo. Nabi abi si magsalam niyo, mag-shake hand. Nabi na maita. Ma min muslimaini yaltaqiyani wa tasafahani illa gufira lahum qabla an yaftarika. Ang ini mga kalagihan na to. Iman, mura-murahan tubtuban ko rito. Magpataog kita niyo pagsarak ka. Damik yan yung mga kababaihan. Naraaksin nabi. Papatawro niyo pagsarak ka nila. Sabi kung sa jatulong ta pakababaihan ha. Katuan lamod ka ta ni siyu-siyu. Sababin yan hinang marayaw. Allah subhanahu wa ta'ala bang man magmumpat ka ko in mahapon ini mga tiranan kakasilan kong karapat sing kami tumubtob dito in nasihat sing kita niyo bangaon mga imamu inyat to taupik sin Allah subhanahu wa ta'ala bangaon mga nakasiha aturan sin agama inyat to pagkakulang sin panghati sing kami iban sasat sin syaitan mga bariman ayaw kau magkawa bang uno ing kabtahan mo imamu pa Quran iban pa sunna mo yating kawon kaunin simulang minsan dabiarin in lingkat niya butawan ninyo buhitan niyo ay ikaw magkawahad to mura-murahan taplag pakatan insa salaman din kamo wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah